2000 tahun kemudian. Lama banget pulangnya. Ayah udah pulang. Assalamualaikum. Salim. Mama mana, Mak? Hah? Mama mana, Mak? Nggak tahu. Nggak tahu. Aku sendiri di rumah. Oh, sendirian? Iya. Wah. Lelah ya, capek kerja. Kok pulangnya malam sih ya? Biasa. Ngompreng dulu. Ah, kayak kagak tahu aja. Nyari cewek. Enak aja nyari cewek, nyari duit buat jajan. Lu saban hari lu jajan mulu. Kerjanya. Ayo sini deh nongkrong ya. Hah? Ayo sini nongkrong deh ya. Ngapain? Nongkrong sini. Hah? Nongkrong. Sini nongkrong. Apa? Ah, bucat hidung gue nih. Nah, hidung gue diapain? Kurang bagi tambah apa ya? Kurang, Kurang bagi tambah apa ya? kurang bagi tambah. Bagi. Ya salah. Apa? Ya kurang. Oh, kurang. Iya, ya gak dapat medali deh. Waduh, gagal dong ayah. Iya. Kurang. Kurang. Bagi. Tambah. Tambah. Kurang. Bagi. Tambah. Dia kurang. Minta dibagi. Terus dia minta nambah. Iya bener ya, kurang ya. Loh. Kamu pintar banget sih. Anak siapa kamu? Anak ayah lah. Oh, coba yum yum yum. Soalnya aku diajarin sama ibu guru. Oh, diajarin ibu guru. Coba mulutnya. Wah, udah. Bau bawang. Dah, Ya, saya capek. Ayah nggak dapet.